Ya huma tivînên ene halma, erd lerzen do deşton û bajarên ma. Zerrê ma dec zîdîn pê ene mergona, ti bi paw may pî cînyon û qican ma. Rejiyên dêsbonon şina hona çilêçimon ma, bin dêsonê dimonên qîç, cinî, bira û way ma. Ya huma tivînên nihal ma, bixelis tengonê ra pêrê şarma. Recifiyên gonma pê têrs bon lêrza, ya huma ti gon magên bîk pê îmona. Erd lerzê çolîk, mûş, won, êriz dorê xarpêta, emir fig ame sêr sarî û çimon ma. Yo emonê ti mado, mazî don ti hona. Erdlêrz yo afeta, la çinik sûcma. Herkes bû müteît, virazen bonon ma. Welat ma di asın zaf, çin semêd ma. Wextûk erdlêrz bên, hema yên vîrê ma. Ya huma ti bi paw şarê ma. Afatik tirayîna, çinik çirvatê ma. Rahmet wazına, semêd pêrê merdona.